Yaadin ga araŋ kande fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna. Yaadin ga addiina wo wayboro marje no a ne i ma hiiji? Addiina na boro kulu no daama ma hiiji itaaci. Marje no a sintin nd'a? Itaaci, a sintin mo ihinka. Zama Irkoy diya, Irkoy mana ne kala day masna wa sulasa wa ruba. Fankihu ma taba lakum minan nisa masna wa sulasa wa ruba. Araŋ ma hiiji ga tun wayborey ra, wo kaŋ yaŋ kaanu araŋ fundey se. Irkoy ne ihinka, ihinza, itaaci. Da nga mana afo jina. A'a, a mana afo. Afo wane wo ga bakarandi no. Nga iska. Danga jarraba ra da sanday ra. Jarraba da sanday. Zama Irkoy bumbo mana ne kala day da ni bay. Fa in khiftum. Aw alla ta'dilu. Danga jarraban da ni sinda. Sinda ra. Kaŋ ga luwe. Sanday go no, si no, to, kulu Irkoy ne ma te afallaŋ. Wo-din no i te ni se dogonay. To, sohõ ciiti wane wo, hala a ga halal mu'minat, salihat, qanitat, wayboro hanno se, da ni ma ne ni ga gaaru ni kurɲo se, a ma si te wande fo, a ma si tonton.